is that? Right. I think several points. Well, first of all, don't forget there is still a big uncertainty about the global market. Trump's being elected. He's been talking a lot about Japan, China. So there's always having a noise in this market right now. Despite the fact is that I think relatively Japanese companies are doing relatively okay. Okay. Thank you very much, Hangin, to introduce me. So let me show the slide to everyone. Now, do you see the slide of the big mountain? Yes. Okay, great. This is the logo of the Invesco. Everything is not enough. Feeling out by the ocean, among all those white hot sands, where every sunrise is just for you. So come along and take my hand. Today, Invesco has over 1,000 employees in the region, managing about $92 billion in client assets. And we have representation in 13 cities in the region with over 140 investment professionals. You don't build trust based on one conversation or one presentation. The result is really a lot of interaction with people, a lot of work over time to build that trust. I enjoy reading, of course, some of the business books, the history books, but the ones I enjoy most, I think, over the years have been self-reflective, spiritual type of book, like Kitchen Table Wisdom, some meditation book. I found them quite useful and quite calming, and they give you a nice sense of balance. I am quite passionate about what we are doing in China. I find it quite meaningful because I'm able to really participate in the development and the evolution of the capital markets, and also able to see how all this development is leading to, overall better quality of life and improvement of people. When you do think about teamwork, I think the easy way to look at it, the way I look at it sometimes is, well, 1 + 1 is more than 2. Hopefully it's 5. But it's also about that you're not going to be good at everything. And you need people around you that are good at what they do, and you trust them with what they're good at to bring out the best in everyone. To me, teamwork is more about shining the lights on people's strengths and hopefully hiding their weaknesses. And as a team, we're much better. Hopefully we achieve greater things as a team. The strong team is the
collection of the independent people that is very, very professional. So when they get together, the power of that professionalism gets double, triple. So if you are a strong team, that means the power of one individual can be unlimited. Everything reminds me of you, but everything is not enough. Feeling out by the ocean, among all those white hot sands, where every sunrise is just for you. So come along and take my hand. Okay, so hello everyone. I'm so excited to talk about the new story about personal finance today. Most people have a very limited idea about investment, I believe. When you think about investment, most people only think about just money, but it is a very limited view. We should think about our whole life instead. I'd like to introduce the big picture of investment with unique slides and charts today. Regardless of your financial background,
I believe you would enjoy the show. Okay. First, this is about myself. I'm Kei Kato, Tokyo-based, works for the company called Invesco, which is one of the biggest independent asset management companies, headquartered in Atlanta, United States. I have been investment professional for 20 years, especially for global equity investment, like research analyst or fund manager. Now I write many articles and a book and holding the seminar to the public like this. I visited over 30 countries in my careers for economic and company research and lived in the US and UK for 10 years in total. That experience filled the gap between economic and financial theory in textbook and real world. I studied MBA, as Hangwin introduced, in New York, Columbia, and passed some financial exams. I spent a lot of times when I was young for them, especially exams, but that was kind of the waste of time because in conclusion, textbooks are not the practical guide about personal money management.一言で言うと株式投資なんですけど、別に毎日株を売ったり買ったりしてるわけではなくて、どちらかというと、実際に企業の方とお会いしてその企業が置かれている状況だとか、その企業の財務の考え方だとか戦略だとか、そういうのをお聞きしながら、その企業がどういう方向に向かっているのかとか、その企業が将来の事業環境としてどういうものを描いているのか、そういうものを考えて、その企業が本当に持続的に成長できるのかどうか、そういうことを選別しながら投資を行っていくと。で、実際に投資した後でもその投資が我々が考えるようなその投資哲学、投資の考え方にフィットしているかどうかっていうのを確認していくような仕事です。いろいろあるんですけど、やっぱり一番今ホットなのは東京オリンピックかなと思います。日本だけじゃなくて、海外からも、多くの人が東京を訪れるんだと思うんですけど、そうすると、この街並みも少し変わるかなと思っていて、まだ1年以上先なんですけど、結構今からワクワクしています。医療技術だとか食生活の発達みたいなところっていうのももちろんあるんだと思うんですけど、根本的にはやっぱりその謙虚さみたいなところだと思うんです。例えば必要以上に贅沢をしないだとか、年上の人を敬うだとか、お互いに譲り合うだとか、そういう、日本人ならではのその性格というか文化が、日本の食文化につながったり、日本のその生活のベースを作ってる。でそれがやっぱり日本の食文化につながり、生活様式につながるっていうことで、結果的に長寿につながってるんじゃないかなというふうに思います。もちろん家族とか仕事とかっていうのはあるんですけど、毎日のちょっとした活力っていう意味だと僕早起きなんです。いつも5時ぐらいに起きて、会社に行くんですけど、ここ六本木って昼間はすごく賑やかな街なんですけど、さすがに僕が出勤する時には結構静かな街で人影もまばらで、ちょうど一日の終わりと始まりが入り混じってる時間、そういう時間に出勤してると、
結構こう今日も頑張らなきゃなみたいな感じになります。なので、眠たい時もあるんですけど、頑張って早起きして少しずつ毎日それで活力をもらってるっていうことでしょうかね。今日は投資先企業の工場見学に行ってきました。実際に現場を見ることができてとても勉強になりました。女性だからといって働きにくいなと思ったことはありません。ただワークライフバランスという点ではバランスが少し取りにくかったかもしれません。その点も今は改善していると思います。もともと男性の多い業界ですが、女性が活躍する場が増えていると思います。実際にインベスコの東京オフィスでも女性がたくさん活躍していますし、女性のマネージャーも増えています。またインベスコでは IWN インベスコウィメンズネットワークが2010年に設立され、女性の活躍を後押ししています。東京では私もメンバーなんです。女性の意識ではないかなと思っています。女性の場合、チャンスがあっても私にはできないかもと尻込みしてしまう人が多いように思います。女性が活躍するためにはそこを一歩踏み出す必要があるんじゃないかなと思っています。男女だけでなく、さまざまな多様性が必要だと思います。ダイバーシティはイノベーションにつながります。娘です。娘は小さい頃から私が働いているのを見ているので、女性が働くことが当たり前で、そしてそれが素晴らしいことだと思ってくれているといいなと思っています。私たち世代の女性が頑張ることで、娘たちが働く頃にはもっと女性が活躍しやすい日本になっていたらなと思っています。